Goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, un alamala san de a lontu, lespeki nanga grani. Dit is Radio Guyakongo. Dit is Gino Vriend. Dit is a program A Konfo na wi sani. Vandaag is 6 januari 2018. En vandaag gaan we de program, o presenteren a program disi A Konfo na wi sani. En wi o taki abra ingi. Wan brada aksi over a tori dati. Mensen, mi e bari odi ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado. Konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi blaka watra nenge, mi blaka watra obia, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala, lespeki tapu a bakana disi, of a neti disi, of a mati disi. Mensen op Facebook, odi, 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 lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mi e bari odi dyaso, en de mensen op YouTube, mi e bari odi anga Radio Guyakongo, mensen. Odi, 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 odi. Lespeki, lespeki nanga ala sakafasi, mensen. En tide mi e kondoleri den sma san lasi den lobiwan tapu na liba disi, Brokopondo, Frida, san pasa. Mensen, mi e kondoleri un alamala anga a bigi verlies san un ben abi, san pasa, mensen. Disi ben de wan bigi tragedie san pasa na Sranan, mensen. Mi e feliciteri ala sma san ben abi friyari oso tide anga den dei san pasa. En den sma san ben abi sikiwan na oso, na ati-oso, mi e winsi un alamala kon es'esi baka na un lobiwan. En leki den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala en veel, veel sterkte met het verlies anga den verlies fu den lobiwan fu unu tapu a dei disi, mensen. Leki fa mi taki, wan bigi sani pasa na Sranan, Frida, na tapu a liba disi, mensen, en a sani disi naki, naki wan lo sma, wan lo sma, lo sma, lo sma, na wan bigi, bigi sani san pasa na Sranan. Disi na san mi denki, disi na esli so wan san pasa tapu liba anga watra san sma lasi den libi. Mi e kondoleri ala sma, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Mensen, a program disi o go. En den sma san lasi den libi na tapu watra ben de ingi, en tide wi o taki, mi teki a dei fu taki abra ingi konfo, mensen, omdat wan brada, of wan sisa san ben de, wan brada sisa seni wan mail gi mi fu taki abra a tori disi. Mi wani wensi un alamala wan goeie en wan kari wan betere 2019. Mi ben taki, tide na 6 januari 2018 of 2019. Mi wani winsi un alamala wan bun, bun 2019 en mi wani taigi un taki, solanga yu abi a bribi na ini a Nana Tata en tapu den konfo fu yu, mensen, dan mi e taigi yu taki ala sani, kande no ala sani, ma meeste sani san yu wani du ini a yari disi, san e kon, den dei anga den neti san e kon, sa kon tru, en begi a Nana, begi na Tata, begi den konfo fu yu, begi na yorka fu yu, taki meki ala sani kon bun na ini a yari 2019. Mi sabi wan lo fu unu podo, podo, wi srefi podo tapu a station, na den sma na oso, a dei, a neti dati, en un du san un abi fu du, fu tyari a nyun yari kon tapu na grontapu disi, mensen. Mensen op Facebook, mi e bari un odi, lespeki nanga grani. Kon mi si suma dape tapu Facebook, mi abi fu go straight tapu Facebook, because mi no man si tapu a scherm dape na mi na loktu sei. Maar mi wani bari odi gi den, mi wani bari odi gi unu. Odi, odi, odi. Premi van der Veer, dape na in Groningen. Gerald Ford, Milan, dape na Zwolle, mensen, odi, odi, Lucy Cameron, Arno Perotti, Nevo Fafi, en Phyllis brada, Patrick Fafi, en Teresa, odi, odi, en un alamala san mi no kari nen, odi, odi, en den sma tapu YouTube, Nesta, sisa Nesta Fafi, Bobo Provo Kondo, odi, odi, Orlando Walker, en dan mi si Vensta Boy, alamala dape, mi e bari wan bigi odi tide, mensen, lespeki nanga grani, en tide, mi wani taigi un alamala, mensen, taki, un go, un de positief, ini 2019. Iniwan dyugudyugu san un ben abi 2018, un o libi ala sani na baka, bikasi san pasa, pasa, yu no man kon èn go baka na ini a verleden. Maar yu no mus fergiti a verleden. Want so un no e fergiti den wan san ben de bifo, bifo, bifo. Den wan san ben de ini a katibo, èn bifo a katibo, èn baka na katibo, èn ini a katibo. Un no man fergiti dati. Daarom mensen, mi o gi un disi taki, un mus sabi taki wi a nengre kondre sama, wi a ingi sama, wi a Sneisi sama, wi a Yapanesi, wi a Hindustani, wi suma na yu, yu na wan libisama, yu na iniwan yorka, yu na yorka, yu na konfo. No wan tra sani no de. Èn yu na yu eigi gado. No wan tra gado no de, dan yu na yu eigi gado. Yu ferstan? Maar yu mus no fergiti a sani disi. Yu na a pikin fu a nana. Èn yu na a pikin fu yu mama. Èn yu na a pikin fu yu papa. Dati na wan sani yu no fergiti. Maar sonten, sonten a de so tu taki mama nanga papa abi frantwortu èn bigi frantwortu, ma sonten, sonten a de taki mama nanga papa e meki bigi fuka. Den meki bigi fuka taki yu leki pikin no sabi èn no man kon na denki fa mama nanga papa e meki fuka tapu den eigi pikin. Daarom mensen, a de so taki yu leki libisama mus abi disi altijd ini yu koko taki a no trobi fa a de, a no trobi fa a waka. Yu mus respeki yusrefi. Want te yu no man respeki yusrefi, yu no man go respeki wan trawan. Èn sorgu taki a no trobi fa sani de son leisi, no afrontu yu mama, yu papa. Efu yu man waka gwe, waka gwe. No taki. Yu ferstan? Ma no taki bigi taki, bika te yu taki bigi taki, dan yu e meki wan fuka gi yusrefi, san yu mama kande meki kaba, dan a e kon moro wan bigi, bigi, bigi fuka. Wan fukutu fuka e waka kon. A dya a betre yu mipi meki a sani pasa fa a de. Yu waka gwe. Yu ferstan? Want sonten, sonten winsi fa yu wani taigi sama wan sani, sonten a tranga fu meki a sama ferstan yu, of yu no man ferstan a sma, dan a betre yu waka gwe. Mensen, tide wi o taki abra ingi, mensen. A no dati bika tide, in de afgelopen dagen san psa nanga den ingi tapu na liba. Jamie Lee, odi, odi, lespeki grani. Ma tide wan brada aksi mi drie vragen. Toch, dan mi o leisi den sani san a aksi mi. A eerste vraag a man aksi, a man yere taki a papa winti. No, no, disi na derde. A eerste vraag na, a man yere abra a Mara ingi. Toch, a wani sabi san a Mara ingi. Fa a man e snapu tegen a busi ingi nanga watra ingi. Mensen, un sabi den ingi ben de den eerste sma. No, a no den eerste sma. Den ingi, a Sranan, na dape den ben tan. Ini a heri Zuid-Amerika, a soso ingi ben de. Bifo den Europeanen kon na Zuid-Amerika nanga Noord-Amerika. Dape den sma. Wi, blaka buba, kmopo na Afrika, den Hindustani kmopo na India, den Yapanesi kmopo na Indonesië. Un si fa a tori de. Dan un mus sabi taki den ingi dape ben abi den eigi konfo, èn konfo ben de ini Sranan kaba. Den wan san wi bigi sama, a mama tyari go na Sranan, ben de den wan fu Afrika. Ma konfo ben de kaba na Sranan. Yu ferstan? Konfo ben de dape kaba. Bika sanede mi e taki dati, di wi kriyoro sama, den wan san lowe go ini a busi, toch, na den ingi disi, toch, leri den kriyoro, den Afrikan, kon mi poti Afrikan, leri den Afrikan fa den mus libi ini a busi. Èn gi den koni fu a busi, èn gi den ala den wiri, ala sani den Ingi disi leri wi Afrika. Un ferstan? Wan son leisi soms mi e prakseri taki na den kon sabi na busi fu Sranan. No, no, no. A den Ingi leri den alamala, den Afrika. Den Ingi leri den ala sani. Dan un mus sabi, wan lo Afrikan na Sranan, te mi taki Afrika, un mus sabi na blaka buba sama, na winenge sama, ma mi e taki Afrikan, dati wi, wan lo Afrikan sama na Sranan, te nanga den tide, a e taki na Ingi tongo, fla, fla, fla. Yu abi dri sortu tongo na Sranan, toch? A leki fa yu abi den Aukanen, Saramaka, Matawayers, a so yu abi den. Mi no sabi den sani leki yu abi a Karibisi, yu abi a, mi no sabi moro, dati wan mi sabi. A no kan mi ede te mi o taki kon. Ma na so yu abi Afrikan na Sranan san e taki na tongo fu den Ingi. Èn so yu abi den Ingi san e taki a tongo fu den Afrikan. Un ferstan? Dan so, mensen, dan yu abi den e kon foto. Son leisi mi e prakseri aksi taki fa blaka, fa Afrikan, Ingi kon fu abi den koko. San kon sa, mensen? Di den Afrikan go na Sranan, dan den kon gwenti nanga busi fu Sranan, dan den kon fu den Ingi kon fu disi dyodyo, kon un no taki dyodyo. Go na den sama disi. Yu ferstan? Den kon taki dyodyo, dyodyo den Afrikan. Dan zodoende yu abi taki Ingi e bari tapu, Ingi kon fu e bari tapu wi Afrikan. Ma san kon sa now, ini a tijd, toch, dan libisama, want un sabi libisama lobi meki sani, lobi meki sani. Dan den now kon gi nen. Leki fa a man aksi fa Amara Ingi, toch? Mensen, Ingi konfo, Ingi konfo. Yu sabi toch? Yu abi a watrawan, yu abi a busiwan, èn yu abi a gron Ingi. Yu ferstan? Mi no sabi efu moro de, efu moro nen san wi Afrika meki, want yu sabi, yo, sma e meki nen fu konfo. No e lai. Ma mi no sabi trawan. A san mi sabi, a dati mi o poti a doro gi unu. Dan luku a mati aksi den tori disi, mi o taigi a mati disi. Amara Ingi toch, na sabi fu en. Ma mi sabi, luku mi o gi wan tori fu en. A watra, a busi, na a gron Ingi toch. Amara Ingi mi no sabi, no, mi no sabi san na Amara Ingi. No, mi no sabi. Mi no sabi san na Amara Ingi. Mi no sabi pe a nen dati kmopo, Amara Ingi, sanede den meki a Amara Ingi, mi no sabi. Mi no sabi efu a e bestaan of san of san de, ma efu sma sabi abra Amara Ingi, den kan seni en kon taki, ma mi no sabi san na Amara Ingi. Mi no sabi. Trutru mi no sabi. Efu mi taki mi sabi, mi no sabi. Oké. Ma a watra Ingi, wi o bigin na a watra Ingi. Toch? Na wan Ingi san e tan a liba. Den taki en a kapten fu a liba. Maar a watra Ingi, te den yere den man e taki kapten fu a liba. Ma dan yu abi wan kromanti san den man e kari a sekownu. Yu ferstan? Dan yu si taki, huh? Wan sekownu, ma dan yu abi wan kapten Ingi tu. Yu sabi toch, na san sma meki, nen san sma poti, den man gi den nen. Oké. A watra Ingi toch, a man e tan a liba. Sonten, sonten te yu e si a man, yu si a man sidon tapu wan ston tapu a liba. Sonten, sonten yu si a de ini en kroyari. Maar un no meki vergissing, na a watra Ingi disi e kon a soro tu, e go a soro. E kon a soro fu taki nanga den, fu kon taki nanga den mati fu en. Yu ferstan? Dati na man. A man dati abi en sabi. Wan leki fa mi e taki a fesi, tapu den tra program taki, iniwan konfo abi en sabi. Na watra Ingi, a wan, fa den taki en, na wan opruru Ingi. A de moro furu anga, te mi e taki opruru, a de moro furu anga prisiri. A lobi lafu, a lobi prisiri, a lobi nyanyan, a lobi en dringi. Yu ferstan? Moro furu te yu si a kon tapu a liba, a e aksi wan dringi, dan moro furu na a kasiri a e aksi. Te a kon aksi wan dringi, wan kasiri, of sonten, sonten a kon aksi wan konyak, of wan ginger ale. Dan na man dati. Daarom yere sma taki den mus kon poti tangi a liba. Sonten a e aksi dati fu gi en wan tangi, èn e verplicht, ma a e aksi, bika sonten na a ingi disi abi, e gi en asiboi furu koloku, furu, furu koloku, moro furu. Den sma disi, un no mus waka denki san mi o taigi unu, yere. Un no mus waka nanga sari san mi o taigi unu. Ma moro furu a ingi disi lobi gi den gudu. Te mi e taki gudu, den sma disi lobi feni sani na strati. Gowtu, moni, na a ingi disi e tyari en kon gi den. Ma no go a denki taki te mi kisi wan, te wan ingi e bari, wan ingi disi, mi o du disi, mi o kisi dati. Ne mi e si, un no go a denki dati srefsrefi. Na a fasi fa yu e waka, èn na a fasi fa yu e libi, a man e benader yu du, a man e gi yu den sani disi. Ma a e mopo fu en. Yu ferstan? Ma un no mus go nanga sari fa mi taki, un no mus go nanga denki taki, ya, mi e kisi wan watra ingi, a mus gi disi, a mus gi disi, of san, o, sanede mi no e kisi so, so, so fu a watra ingi. Nee, mensen, na a fasi fa a ingi disi wani e du, e gi yu. Yu ferstan? Dati na a part fu a watra ingi. A watra ingi disi altijd te yu go a wan prei toch, mensen. Te yu si sma e kisi konfo, èn ingi e bari kon. Yu o si altijd te den kon, den meki bari, yu no, bari, san den lo bari, mi no sabi san den lo bari, mi fegete san den lo bari. Ma den e bari, den meki bari, waka, ma son leisi, un mus luku bun, te den ingi e kon, son leisi a no den watra ingi e bari kon. Son leisi, èn furu prei te yu go, in de laatste tijden, in de furu presi pe yu e go, yu e si, te den man e prei ingi, yu e si ala sortu sani e bari kon, den man e dringi ini batra, ala sortu sani disi, dan yu mus sabi taki a no den ingi kon. A heri tra sortu tyiman doro dape. Ma mi o taigi wan sani. Ingi, konfo, no e dringi batra. Ma te yu go a wan prei, toch mensen, yu go a wan ingi prei, wan sma nodig fu wan ingi prei. Dan yu si den ingi e kon, den meki bari, den lafu, èn den dringi ini batra, dan un mus sabi taki a no wan bun sani dyaso. A no taki a no wan bun sani, ma a no wan ingi dape, srefsrefi. Te a ingi disi kon, moro furu a e aksi fu en sigara, a e dansi, a e dansi moi. Te a ingi e dansi, a watra ingi e dansi gevaarlijk, gevaarlijk moi, mensen. Gevaarlijk moi. Un ferstan? Gevaarlijk moi. Èn a lobi kon brasa, a lobi, you know, kon taki. Ferstan? Èn te a e taki, a e taki moi. Moro furu a e taki a Kriyoro tongo. A Afrika, poti a Afrika tongo, a e taki a san wi e taki a Sranan, a e taki. Èn heel vaak yu o yere a taki a lala ingi gi yu. Ma moro furu na a broko, te yu o yere yu o lafu gevaarlijk te a e taki. Want a wan prisiri ingi. Dati na a watra ingi, mensen. Dan wi e go na a busi ingi, mensen. A busi ingi na wan heri tra sortu, aparte sortu ingi. Omdati na a man disi abi furu sabi. A man disi, a busi ingi kan kon leki wan basi ini wan obia. Ferstan? A man disi moro furu, sonten, sonten te a de, a abi furu sabi èn a e leri en asiboi furu sani. Efu a de wan obia, dan a man disi moro furu te yu si a bari kon, a no e lafu, a no e lafu. A e kon, a e bari, a e moro furu te a e kon, a abi wan, a abi altijd a e kon abi en owru of en, no, no owru, a abi en nefi of en peiri of en sekiseki na en anu, dan a e dansi son leisi tapu wan futu, èn te a e kon, a no e kon lafu, a no e kon prei, moro furu a man disi e kon wroko. Èn te a de ini wan sani, dan a man disi na a e koti luku, a e du ala sani. Èn winsi a no de ini wan obia, a man disi, a konfo disi, a e leri en asiboi wan lo sabi, san a sabi. Èn te a de a busi, mensen, dan a e waka furu nanga ala den konfo san de ini a busi. A no taki a e hori ensrefi na wan fasi, no. A e kruderi nanga den konfo ini a busi. San de ini a busi, mensen. Fu sreka so wan konfo èn wan obia, yu mus abi a sabi fu en, èn yu mus sabi na tongo fu en. Want te a man disi e kon, a man disi moro furu no e taki na Kriyoro tongo, a man disi e taki na Ingi tongo. Èn te a man disi e bari kon, a man dati e skin e bigi, na bijna leki, a man disi tu, mi ben taigi un taki a fesi tu, taki a man disi tu, den Ingi san a man disi e bari tapu, den Ingi srefi, den lalala Ingi, na den man e kari a man disi na Piai. Na Piai den e kari en. Dati na a busi Ingi. Den e kari en a Piai Ingi. En daarom yu si tu taki a Piai Ingi e bari tapu wan Afrikan. Ma wi meki wan nen fu en, wi e kari en na a busi Ingi. Ma den Ingi e kari en na a Piai. Èn yu abi wan tra Ingi tu, mensen, mi fergiti fu taigi un taki na a Piai Kantasi. Dan yu kan poti en so leki na a Ingi Kantasi. Na busi Ingi Kantasi. Dati den tu man dati e waka samen. Sonten, son leisi a no samen. Sonten te a man de na, te a man, te den tu man de, den Ingi e kari en Piai Kantasi. Ma wi o taki busi Ingi Kantasi. Den tu man dati, te den tu dati de, dan na a obia dati, moro furu a wan obia. Toch, den man dati, a makti san den tu man dati abi, bigi, bigi, bigi. Un ferstan? Èn den man dati, te e bari tapu wan umasma, toch, mensen, dan a hebi son leisi dya fu tyari. Want a Kantasi na wan hebi, hebi konfo kaba. Dan yu abi en na busi Ingi, den tu man dati a tu hebi konfo. Dan efu a e bari tapu wan umasma, efu a umasma swaki, dan sonten, sonten te yu si a bari kon, dan sonten yu o si a uma no man snapu. A no taki na a Ingi, a Piai Ingi, a Piai Kantasi e tron a sma tapu gron, of san meki a sma fadon, no. Na fa a hebi. Na fa a, bika yu mus abi a skin fu tyari en, yu mus abi a krakti fu tyari en, bika sonten, sonten dan yu no man tyari a man dati. Dati na a busi Ingi, mensen. Maar a man disi toch, mensen, a man disi toch de wan feri konfo taki o kon, a o taigi wan sani san a abi fanowdu, no. A man disi na rustig, gevaarlijk rustig. Sonten, sonten yu o si en, sonten, sonten yu no si en. Efu a wan tangi fanowdu, a o taigi fa a tangi mus don. Èn a man disi, moro furu a man e dringi a cognac fu en. Dati a man e dringi, cognac. Un ferstan? Cognac of didila, moro furu den tu sani dati wan. Sonten, sonten a kan dringi soso watra. Èn a man disi toch, mensen, a sigara san a man disi e smoko, san a man lobi smoko na Ingi sigara. Yu kan smoko a agio gi a man, maar a no lobi a agio, a lobi na Ingi sigara. Yu abi tu sortu Ingi sigara, yu abi a langa wan, a langa wan, ma yu abi wan tyin wan so, mi no sabi efu un sabi en, wan tyin syatu wan so, wan bruin wan, a bruin. Den man dati yu kan feni na ondro woyo, na den Ingi. Ma moro furu yu o si a langa Ingi sigara, ma a busi Ingi no lobi a dati. A no lobi smoko, a no lobi smoko a dati. Un ferstan? Maar te wan sama musu sreka wan busi obia, wan busi Ingi obia, dan a sma dati musu abi na a sabi fu en. Want a man disi, efu yu no man, èn efu yu no abi na konfo, yu no man sreka wan busi Ingi. No, yu no man sreka en. First of all, first, yu mus sabi a tongo fu en. Yu mus sabi fa yu waka, yu mus sabi fa yu doro. Efu yu no sabi den pisi dati, dan fa yu o sreka en? Efu yu no abi den sani dati, fa yu o sreka en? Yu no man sreka en toch, mensen, yu no man. A no kan, a no kan, a no de mogelijk. Next, a no de mogelijk. Daarom, mensen, Un mus sabi taki iniwan konfo san mus sreka, iniwan konfo a no trobi efu wan obia, a no trobi efu wan konfo, wan gewoon konfo. Yu mus abi, pardon, yu mus abi na kon, efu yu a obia sama, yu mus abi na konfo fu waka miti na konfo san yu abi sreka. Wan kromanti, wan apuku, yu mus abi den. Efu den no de nanga yu, a wroko dati yu kan seni taigi den sma, meki den sma gwe. Want yu no man du en. Tenminste, yu no man du en srefsrefi. Helemaal niet. A busi ingi moro furu te yu e tyari en tangi go, yu e tyari en saba, en sabana, en kasaba, en fa den kari en, en krasipo, en sigara, en konyak. Tenminste. Dan ensrefi o taigi pe ini a busi yu mus tyari en go. Son leisi yu mus go a moro, son leisi yu mus go a mindri busi yu mus go tyari en go gi en. Tenminste. Èn dan te yu e waka go, toch, a no yu leki obiaman o taigi a sma pe a mus saka a korogoro. No. Na a sma srefi mus sabi pe a gorogoro o saka. Pe a firi fu, pe a konfo firi taigi en taki pe a mus saka. A so. Èn mensen, un mus sabi taki a busi ingi anga watra ingi den miti. Wan leki fa mi taki, den tu man, a watra e kon a soro, dan a busi e go miti en na a soro. Dan zodoende dan yu e si den man disi e kruderi anga densrefi. Èn na a srefi taal san a watra e taki, a ingi e taki, na a srefi tongo a busi wan e taki. Un ferstan? No wan tra tongo no de. Na a srefi, na a srefi ingi tongo. A dati. Dan mensen, dan un go a tra vraag san a man aksi na a, no, a no a vraag, a disi a ingi, sorry, un e taki. Now un e go na a gron ingi. A gron ingi na wan fodu nanga wan busi ingi e waka dape. San, na wan gron ingi nanga wan busi ingi e waka dape. Yu aksi fa a sani dati e psa. Oké. Na gron ingi toch abi furu makti tu. Ma te a kon bari tapu wan libisma, a kon hebi. Moro furu te a kon a gersi taki bro, yu no man, a sma no man bro. Èn te a kon a krei, a no sari, ma na fu breiti taki a kon, èn na a makti fu en a e sori tu san a man du. Un ferstan? Èn sonten, sonten toch, te a e taki, yu o si taki na tru sortu tongo a e moksi kon na wan, na a ingi nanga a fodu tongo. Te a e taki. Ma moro furu, a man dati no e taki. Èn furu furu, yu no miti wan busi ingi, wan fa den kari en, wan gron ingi, gemakkelijk tu. Want den man dati no de furu. Zeer zelden yu o si wan sma kisi wan gron ingi bari. Zeer zelden. Zeer zelden a bari kon. Èn efu yu go a wan bonu kampu, wan obia kampu, dan na obiaman disi toch no o si a gron ingi disi. No, no so den srefi. Den man disi, den konfo disi e waka later kon na konfo. Later e waka kon na a siboi fu en. Later. Omdat zij de mensen, a no ala konfo wani taki of no, a no ala konfo e meki si densrefi. Yu no man si den, yu no man si alamala. Den no e kon de so densrefi. A wantu nomo e waka kon sori. A gron ingi, toch mensen, na wan konfo san de wan sneki nanga wan ingi. Te den man disi de, toch mensen, dan yu leki a asiboi of a asi-uma abi wan lo sani san yu mus hori yusrefi na en. Sonten, sonten yu o de wan sma san no mag nyan aleisi. Èn sonten, sonten yu sa lobi pepre, no kan nyan pepre. Sonten, sonten te yu o meki wan pepre watra, yu o mus aksi pramisi fu nyan a pepre disi. Omdati na a fodu no man nanga sani disi tu. Un si. Ma te yu o du, altijd aksi pramisi. Taki luku, mi o nyan disi so, so, so. Un kan gi mi a pramisi dati. Dan den man disi o gi yu a pramisi. Den no o taki no, den no o fon yu, den no o strafu yu. Nee. Helemaal niet. Te yu o aksi yusrefi sortu krosi den man disi, sortu pangi den man disi lobi. Sonten, sonten, moro furu, dan yu o si na ingi pangi, na Yampanesi krosi. Of sonten, sonten, a man no e weri noti. Èn tu, a man disi lobi e syatu Yampanesi bruku. Dati na a gron ingi. A gron ingi, un e si en, un kan si en benga leki a busi ingi. Maar un no fergiti yusrefi, den ala tu, toch, abi den eigi sabi. No wan no bun, no wan no moro bun leki a tra. No wan konfo no bun moro wan trawan. A sani dati no de. A sani dati no de srefsrefi, mensen. Te un e taki abra ingi, dan un e taki abra den alamala. Ma dan a e go anga pe disi de, anga pe dati de, mensen. Maar libisama gi konfo wan lo nen, èn taki sani abra konfo san sonten, sonten a no de so. Un ferstan? Mensen, dati ben de a pisi fu a gron ingi anga den ingi ingi tori, mensen. Dan wi o go abra na a vraag san a man disi ben aksi mi taki, efu ala konfo abi wan futuboi. Mensen, mi o taigi wan sani, efu ala konfo abi wan futuboi. Yu leki libisama, yu abi wan futuboi. Yu abi wan sma san e go du sani gi so, so, so. Dan kari en na yu masra. Dan yu o kari yu masra futuboi. Mensen, sma e meki sani san no de. Èn yu sabi, mi o taigi wan tori, yu sabi san e psa toch, mensen. Sonten, sonten sma e miti bakru san e fromu yu leki libisama, dan yu o prakseri taki na so a de. Èn te a kari en nen, dan yu o prakseri na so a de. Ma un sabi, bakru na wan konfo san lobi prei, èn san lobi meki nen, èn san lobi meki tongo, toch? Dan yu leki obiaman o prakseri na so a de, na so a de, na so a de, san a bakru e taki, ma son leisi a no de. A no son leisi, moro furu a no de so. Efu yu taki wan konfo abi wan futuboi, dat betekent ala konfo abi wan futuboi san e du en wroko, e go du en boskopu gi en. Den man ben taki Aisa abi wan futuboi. Te yu e taki abra futuboi, dat betekent a no minder, minder sani konfo e taki abra. No. Aisa abi den konfo san en na a leider, ma a no taki dati den na en futuboi. No, a no de so. Iniwan konfo musu arki na Aisa. Baka na Aisa, dan abi Anana Tata. Ma a no taki taki leki fa sama e taki taki den na futuboi. Ini a futuboi ini no wan konfo. A sani dati no de, na wan taki. Fa mi dyaso, mi Kantasi no abi futuboi. Mi Kromanti no abi futuboi. Mi Apuku no abi futuboi. Mi Lowangu no abi futuboi. Fu san so, fu san den abi en? Dati betekent mi no man du a wroko fu mi srefsrefi. Na Kantasi mi no man du a wroko fu mi. Na Kantasi o seni wan sani go du a wroko fu mi. Fa? Daarom mensen, sma e taki sani nanga den mofo. E meki sma denki, dan den sma o go suku pe, kon taki den sma abi wan ingi, dan taki pe mi go luku, pe mi go, mama go luku. Dan leki na a tori disi mi o taki unu a tori disi. Den man e taki kweki mama, kweki papa, san na nonsens dati. Mensen, mi o taigi wan sani tru. A sani dati san den man e taki, mi ná sabi pe den mu opo anga en seefi. Mi ná sabi pe den mu opo anga a sani disi. Da yu abi kweki mama, na disi, na dati. Pe wi e opo anga den sani disi? Pe? Mi leki mi sidon ya leki obiaman srefi, ná abi den sani dati. Mi no sabi den sani dati. Mi no abi den sani dati srefsrefi. Da pe u mu opo anga den sani dati? Da betekent mi a no obiaman. Want noiti mi go suku den. Noiti den kon na mi kan taki, ei, mi na yu, mi na yu kweki mama of kweki papa. Un ferstan? Noiti. Ma tide mi sidon a bangi. Da pe u mu opo anga a sani dati, den e taigi libisama den sani dati. A den rommel, den rotzooi. Mi e kari a dati, mi e kari, mi abi ala, mi mag taki den sani dati. A no taki mi vrijpostig. Nana tata e gi mi na mofo taki. Bika den sani disi, toch, want dan san e psa toch, mensen, mi o taigi un san e psa. Ala den sani disi, den man e taigi taki, yu mus go suku pe yu kweki mama, kweki p'pa, a konfo de, of wat den kari, fa den man e kari en kon. Dan yu mus go du disi, dan yu mus go du disi, dan yu mus go pai disi, dan yu mus go poti tangi disi, yu mus go du disi. Pe yu teki a bere, soso, ala so sani. Dan na Aisa, dan na Ingi, yu kweki mama na Ingi, yu kweki ala so sani, mensen. Dan yu mus go du disi, mensen. A daarom, toch, dan mi o taigi wan sani, daarom sma e bruya ini a konfo libi, omdat sma, libisama e taigi sma den rommel disi. Want dan te yu bigi, den e taki san, ala den sani mi du, ala den sani disi fosi mi kon doro pe mi doro. Dan a de fu a furu. Luku, te sma e gi sani. Ma yu si, mi o taigi un sani, un no mus go arki den rommel solisi. Omdat zij de, mensen, mi e taigi un altijd taki, efu wan konfo e bari tapu yu ede, wan of tu dri konfo e kan bari tapu yu ede, kon taki wan Ingi, wan Kromanti, wan Apuku. Den sabi fu den dri sani disi, den dri konfo disi. Yu no go sabi san na wan leba, yu no go sabi san na disi, san na dati. Efu yu go a prei, yu si den man taki a wan leba, taki, oh, oké, mooi. Oké, na dati, oh, oké, mooi, klaar Kees. Yu no go studeer den sani disi, yu no go studeer, mensen, un no go studeer konfo. Un no mus go a skoro fu konfo. Bika no wan sma tapu a grontapu no kan gi san yu abi, a skoro san konfo, a sabi san konfo san yu abi. No wan sma no kan taigi taki na so yu mus wroko, na so a konfo abi en sabi, na so a sabi ben, na so a sabi de. No, na konfo srefi o taigi yu taki luku, so, so, so mi de, èn so mi e waka, so mi e waka. Na Apuku o taigi so, na Ingi, na Kromanti o kon taigi ala sani. Ma dan yu no mus go sabi, yu no mus go suku sabi san na wan Luwangu, san na wan Apuku. Yu no mus go dipi yusrefi ini en. Efu yu yere fu en, a bun. Ma no go dipi yu ini en. Yu mus go dipi ini yusrefi tapu den dri konfo, san de a yu koko, san e bari a yu koko. Dati wan. Efu trawan kon, dan yu go suku, ei, suma na den, pe den kmopo. Maar a no de, yu no abi sabi 100% abra sani. Yu kan sabi 20%, 30%, yu bun kaba. Want efu yu go sabi abra ala den konfo san de tapu a grontapu disi, mensen, yu o law. Ala den nen san den sma meki, ala den sani san den man taki abra konfo, yu o law. Yu e bruya. Èn daarom sma e bruya. Daarom sma no sabi, ei, san na disi, san na disi, fa disi de, fa disi de. Yu e aksi yusrefi san e psa now. Daarom mi e taigi unu, te den man e taki abra kweki mma, kweki p'pa, anga futu boi sani. Mensen, den sani dati, mi leki obiaman, mi o taigi den. Mi no sabi den sani, mi no abi den sani dati. Mi no abi en. Mi noiti go luku pe a de, go sabi pe a de. Want den sani dati mi no mus sabi. Want efu mi ben sabi den, dan a konfo bo kon taigi mi toch. A konfo bo waka kai yu kon taigi taki, ei, mi na so, mi na so. Ma solanga a konfo no waka kai yu kon taigi yu wan sani, no go suku. Solanga yu no si den tyari yu go a wan presi, no go suku, mensen. No go onderzoek. libi en so. Efu yu p'pa of yu granp'pa of yu m'ma ben abi sowan konfo, dan yu kan go aksi taki, ei, mi m'ma ben abi sowan konfo, ben bari soni tapu en ede, fa so, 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 so. Fa a konfo, yu wani sabi furu, yu kan go. Ma no go taki yu o go suku na a konfo dati. Libi en so. Yu ferstan? Omdati te yu e go suku suku sani san kande no de, dan san yu e du? Dan yu e wiki sani san yu no mu wiki, kande son leisi yu kan go wiki sani san sma drai krabasi tapu. Dan yu go wiki den sani dati kon now, èn kande, toch mensen, san den man du, èn fa den man du drai krabasi, dan te yu go lusu den sani disi, dan na mama problem yu o kari tapu yusrefi. Sonten, sonten yu abi sma san e, o, mi wani go kari a kabra fu disi, mi wani go kari a yorka fu mi granmama, mi wani go kari a yorka fu disi dati kon, wan disi dati de. Mensen, mi o taigi wan sani, un no go proberi fu du den sani dati. Un no go meki sma taigi taki un mu du dati, want te yu go du den sani dati, yu no sabi san yu o wiki kon. Èn moro furu te yu e wiki sani san sribi omeni yari ten, dan na mama problem yu o wiki dya. A no gi yu wan, a heri famiri, fanafu pikin te bigi yu e wiki ala sani. Dan soso problem o bigin san ini a bere. A no yu bere wan, heri famiri. Want son famiri, mensen, mi o taigi unu, den drai krabasi tapu fu wan lo sani san ben de bifo bifo, san den ben go teki. Toch, want luku, te yu go teki leki libisama, yu kan tyari go baka go poti, yu kan drai krabasi go meki mofo nanga sani san yu go teki. Èn furu sma a fesi a bifo du dati. Yu sabi, den koniwan, den du dati, ma furu no du en. Dan te den du na tori dati, dan yu leki libisma, yu gridi abi bigi ai, hebzuchtig. Dan yu go suku suku kuku, dan yu go lusu den sani disi. Mensen, a no yu boi, a no yu boi. Dati no e kon bun moro, want te den man dati lusu. Mensen, daarom mi e taigi unu. No go suku sani san no de na yu. Winsi yu granmama efu yu granpapa ben abi, libi en fa a de. Libi en, solanga yu no abi problema, solanga a famiri no abi problema, libi den sani rustig. Daarom te den man e taki abra kweki mma, kweki p'pa anga dyodyo anga ala den sortu sani san den man e tyari kon anga futuboi. Betri libi den sani dati. Betri libi den sani srefsrefi. Mi kon taigi un betri, want mi srefi no go sabi, mi no sabi den sani dati. Mi no sabi den sani dati. Dan un libi den sani rustig. Yu ferstan? A derde vraag san a man disi aksi mi toch. Na wan gevaarlijk sani san a man aksi mi. A man taki, ik heb gehoord dat de papawiti en de kumanti niet echt vrienden zijn. Althans, dat die twee steeds een bepaalde strijd hebben. Mensen, na boncheron soi. A san taki dape. Fa wan papawiti na wan kumanti abi tyobi? Fa? Na rommel. Luku, mi o taigi wan sani. Efu yu abi wan kumanti, efu yu abi wan papawiti, efu yu abi wan ingi, efu yu abi wan luwangu, den alamala na wan. Te yu de bari koko, no wan trobi no de. No wan dyugudyugu no de. Solanga wan sma wan kon wasi èn gi moro grani gi wan trawan, dan yu abi wan pikin dyarusu. Ma yu no abi feti. Un ferstan? Omdat sanede, konfo no de nanga feti. Konfo no de nanga trobi. Srefsrefi. No meki sma taigi yu dati konfo de nanga trobi. Konfo de nanga dyugudyugu. No, no. Konfo na rustig. Den wan san de nanga dyugudyugu, na san san sma meki, dati na bakru anga yorka. Na san san sma gi den opdracht fu du. Èn te sma go teki sani tu yorka anga bakru ini a bere, dan a bakru anga yorka, den dati e tyari a bruya ini a konfo tu, ini a bere. Un ferstan? Maar konfo no de nanga den sani dati. A san san a man yere abra na papawiti na kromanti, a wan bigi lei. A wan bigi lei. Na wan verhaal san mi no sabi pe a feni en. Ma a sma san taigi en pe a yere a tori dati, Mi no sabi pe a sma feni a tori dati. Want dan mi e teki a sma san taigi a man disi a sani disi, a sma disi a sani disi no sabi neks fu konfo. A no sabi noti fu konfo, want efu a ben sabi konfo, dan a mus sabi taki konfo no de nanga trobi. Niet eens wan bakru no de nanga trobi. Niet eens wan yorka no de nanga trobi. Dan fa konfo, wan Papa Gado nanga Kromanti e meki den trobi disi? Fa? Te yu miti wan bakru, toch? Dan ala sani nanga a bakru e go bun, no wan dyugudyugu, ne un seti ala sani san un mus seti. Dan yu o si fa gezellig na a bakru de. Te yu seti ala sani nanga, te wan konfo bari e tapu, toch? Wan Kromanti, toch? E bari kon, oké, Kromanti, den man dati no de nanga trobi, ma na a fasi fa a de, toch? A man de, ma a no de nanga trobi. Te a kon a bari, a dyompo a dansi, a taki en tongo. Te a bari kon, prakseri taki, ei, na bigi trobi e sa, no, na so a de. Toch? Na a puku te a bari kon, na so a de tu. A dyompo a bari. Ma na so a de, ma a no de nanga trobi. Pe yu go a wan presi, dan yu si wan puku teki wan, kon taki wan Kromanti go na, yu si wan Kromanti go a wan presi, yu go a wan presi, dan wan Kromanti bari, dan a teki wan, dan a abi en owru, dan a wani kapu wan sma. Pe yu si a sani dati psa? A sani dati no e dyonsi. Te yu si a Kromanti bari, toch? Kon taki a dyebri bari, toch? Dan yu o si a dyebri kapu ensrefi nanga en owru. Ma dati, a no taki taki a e mandi, ma fu sori en makti. Un ferstan? Na a makti fu en a man e sori so wan fasi. Ma wi libisama, toch, arki bun. Wi e taki, leki fa mi taki a fesi, wi e taki sani nanga un mofo, wi e taki sani taki, san san de onmogelijk, èn san san, mensen, un mus sabi taki, konfo, toch, san na Tata seni kon gi wi libisama, toch, no de nanga ogri. Na wi libisama de nanga na ogri. Na wi libisama e waka tapu pasi a dungru pe konfo srefi no e waka. Toch, konfo srefi no e waka dape. Ma wi libisama, na yorka fu yu, a e go. Bika san e go, nieuwsgierigheid, a e go. Èn a e luku san a kan si dape, san a kan du dape, san en kan du dape, a dati. Na dati na sani, na yorka fu yu. Toch? Na en e meki yu o prakseri. A buba, no, a buba noti, na yorka fu yu. A yorka fu yu lobi go luku, daarom, toch mensen. Leki fa yu de, yu mus taki nanga yusrefi furu tu. Yu ferstan? Yu taigi yusrefi taki noiti waka go du ogri. A no trobi sortu fasi a de. Want yu leki libisma, a yorka fu yu e du ogri. Na yorka fu yu e du ogri. Ma yu aksi taki, a na Tata seni na yorka gi mi. A no seni, na yusrefi. Gi mi na yorka disi. Want yu na, a yorka na yu, yu na yusrefi. Yu ferstan? Ma na yu leki libisama e bepaal yu eigi weg. Yu e bepaal fa yu e waka. Yu e bepaal san yu e du. Na yusrefi. Daarom yu mus taki nanga yusrefi èn feti nanga feti, yu feti yusrefi. Yu ferstan? Daarom mensen, un mus sabi taki san son leisi sma e taki, want sma lobi taki sani. A sani san de, mi no sabi pe den man meki a sani. Na leki wan man ben taki a wan presi son leisi taki bakru na moro werere, didibri, ala sortu sani. A man dati san, den man san e taki sani, no sabi noti over konfo. No sabi noti over bakru. Daarom mensen, sonten yu e yere sma e taki abra konfo toch. Maar den man abi geen kaas abra den sani disi. Den man disi, mi no sabi pe den man disi kmopo, maar efu yu leki libisma sabi wan sani abra wan konfo, dat betekent na a konfo dati e bari koko, yu miti nanga konfo kba. Toch? Dan yu kan taki abra wan konfo. Ma efu konfo no e bari, a konfo no e bari koko, mi e taigi mevrouw, aksi un altijd. No taki abra en. No taki abra en. Omdat yu o taki sani san yu yere, of kande yu si. Èn dan son leisi san yu e si, a no san a de. San yu e yere, a no so a de. Te konfo kon taki nanga yusrefi san e bari koko, dan yusrefi leki libisama sabi san yu e taki dape. Want den sani san a man disi tyari na fesi, san a yere, den sani dati na verhaaltjes san wan sma skrifi kande, dan a sma poti a presi. Want den sani na soso rommels. Un ferstan? Want yu mus aksi yusrefi, efu yu nanga yu mma of yu masra of den pikin yu, sonten sonten wan dyugudyugu kan de, ma no kan de dati den man disi no e kon makandra. Un ferstan? Èn konfo altijd, altijd den wani rust. Den wani, daarom te yu e go du konfo sani, a eerste sani san obia sama e taigi, taki yu mus abi vrede nanga yusrefi, èn yu no mus abi trobi tapu yu ati, yu no mus abi feyanti atibron, yu no mus abi noti tapu yusrefi. Yu mus puru den atibron na tapu yusrefi. Yu mus puru ala den fuka san de nanga yu dyugudyugu. Daarom son leisi yu e si yu a obia sama e puru blaka. Dati betekent te yu e taki puru blaka, yu abi ala sortu blaka, ma a blaka disi na blaka ini yusrefi, toch, moro furu yu e teki kandra èn puru a blaka, anga dringi èn puru a blaka. Dati na ini yusrefi, a no fu tra sama. Na yusrefi a blaka nanga a faya yu abi puru fosi yu kan go wroko nanga san yu musu du. Te yu no abi a sani, te yu no puru a sani dati, dan yu o stotu tapu bepaalde presi, want yu no de na rust anga yusrefi, mensen. Yu no de na rust. Want solanga yu no de na rust, yusrefi no man. Yvonne, Licia Prins, Marifiet, Bring, alamala dape, odi, odi tapu Facebook, brada nanga sisa. Mi e bari odi, Louis, odi, odi, lespeki nanga grani, mensen, un alamala tapu Facebook, san mi no kari nen, ma mi e bari alamala wan odi, odi, anga tapu Radio Gwe Akomfo, anga tapu YouTube. Mi e bari alamala grani nanga lespeki fasi. Daarom, mensen, mi o taigi un eerlijk, toch? Konfo na wan sani, na yeye san un mus teri èn un mus grani den gi un den grani. Un no mus prati lei sani abra konfo te yu no sabi, no go prati lei. Libi en, libi en gi den wan san abi a sabi. Yu kan go onderzoek, ma son leisi a mus kmopo uit yusrefi tu, yu mus go denki eventjes, ei, a sani san den sma e taki dape, a de so. Yu mus go luku ini a algemeen fa a de so, leki fa den man e taki futuboi. Dati betekent ala libisma mus abi wan futuboi. Èn dan efu yu luku futuboi, a e kon leki bijna leki wan slaaf. Yu ferstan? Maar un mus sabi tu taki konfo na wan, yu abi wan konfo, yu abi tu konfo, yu abi dri konfo, yu abi konfo, a e snapu tapu en eigi futu. Yu abi na bakru nanga yorka den waka. Yu abi sonten, sonten tra konfo e waka nanga tra konfo. Maar a no taki taki den na futuboi fu dati, dati, dati. No, a no de so srefsrefi. A no, is niet mogelijk. Ingi, yu abi ala sortu ingi, ma yu abi watra ingi, yu abi busi ingi, yu abi agro ingi, èn yu abi a piai kantasi. Wi e kari en na busi kantasi. Afrika e taki dati. A sani fu konfo, mensen, toch? A no taki taki a delen, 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 delen. Want yu e yere wan lo, luku, leki den man e taki abra Aisa. Den man e taki abra Kromanti. Den man e taki abra Fodu. Den man e kari omeni Aisa nen san de. A bakabusi abi, a gron ingi, a disi, a man, ala sortu sani den man e kari. A sani san un mus sabi, wan Aisa na wan Aisa, a no trobi pe a kmopo. A fasi fa Aisa de, toch mensen, na so alamala abi en sabi, den sabi. Alamala abi en verschillende sabi. Aisa e tan Aisa, Apuku e tan Apuku, Kromanti e tan Kromanti. A no trobi fa a de, na alamala abi den sabi èn abi den tongo. Na wan tongo. A no trobi a wan bakabusi Ingi, a wan bakabusi Aisa. Da a gron, da a te a waka doro a miti na den verschillende Aisa san de. Da alamala e taki verschillende tongo. No, no, no. Da alamala e taki a wan tongo. Ma yu sabi a sani toch. Na san sma kon denki toch. Taki ei. Oké. A dati a ben lobi, a ben de na oso fu a master. Dan na wan oso Aisa. Want a dati ben kon toch. O, a dati na a busi Aisa, want a busi a, you know. Oké, a disi na wan pranasi Aisa. Want a, you know, na. A so den man e kon nanga den sani, mensen. Na so den man e kon nanga den denki e gi den sani. Ma san na wan sani, Aisa, Aisa, Apuku na Apuku. Te wan Apuku fu Bovenkoppel namo bari. Dan wan Apuku fu Brokopo, wan Apuku fu Saramaka bari. Te den man miti, san den taki? Na Apuku tongo. Na Apuku tongo. Ma wan Brokopondo namo abi wan sabi, kande a wan fu Saramaka no abi a sabi dati. Un ferstan? Ma no taki taki na wan defrenti de. No. A enigste defrenti, a man abi wan sabi, te a trawan dati no abi a sabi. Ma a sabi san di sabi, a trawan dati pe kande no abi. Ma kande ala tu abi a sem sabi. Ma dan den man fu Brokopondo o gi a wan fu Apuku fu Brokopondo wan heri tra sortu nen. A wan fu Saramaka wan heri tra sortu nen. Ma san e tan wan Apuku, mensen. Un no meki sma law unu. Un no man meki sma, want dati sani disi toch, mensen, san e pasa. Na wan verdeling san den man wani tyari kon ini konfo. A wan bruya san den man e suku tyari kon taki den man wani meki sabi ala den sani disi. Mensen, yu denki sabi. Wan Apuku a wan Apuku, wan Kromanti a wan Kromanti, wan Luwangu a wan Luwangu, wan Aisa na wan Aisa, a no trobi pe a komopo. Wan Kantasi a wan Kantasi, a no trobi pe a komopo. Toch? Ma dan yu abi disi tu, yu abi obia. A bigi difrenti fu den, na helemaal anders, want wan obia abi moro dan 10 konfo, den bakaman fu en bigi. Ma yu san no abi wan obia, yu no mus denki taki, yu no mus denki taki, ei, mi lagi, na obia hei moro mi. Nee, yu no mus abi a denki dati, yu no mus denki so. Want dape a dyarusu e bigin kon, toch, mensen, a dyarusu e bigin kon. Yu no mus denki so, yu mus abi taki, yu mus breiti, kon mi poti so, yu mus breiti san Nana Tata gi yu. Yu ferstan? Yu mus breiti a Nana Tata gi kande fo konfo nanga yorka fu yu. Èn kande a famiri fu yu go teki wan bakru. Yu mus breiti fu dati. Yu ferstan? Yu mus breiti fu dati. Yu no kon abi dyarusu omdati wan nicht mi de ape, wan neef mi de ape e kisi wan obia bari na tapu. Dan mi sa de nanga kande dri konfo, dan mi o dyarusu. Nee, mensen, un mus libi den sani dati. Den sani dati, un mus libi den sani dati gewoon, omdat san ede, na san Nana Tata gi yu leki libisama. A no taki taki a abra yu dan go, dan gi dati so. No, no. Na pe en ati, a denki fu en, a du. Want te yu, mi o taigi yu wan sani, efu mi neef of mi nicht abi wan obia of wan konfo san man yepi na a bere, dan mi o breiti. Ma san dati yu no e si tide, a feti e feti, feti e feti. Ya, sanede a abi a konfo dati, sanede a abi a obia dati. Ya, a obia dati bere fu mi. Ya, na mi mma ben abi en, fa a neef dati kan go abi a sani. Sanede wi e meki unsrefi so besorg san wan trawan abi? Sanede wi e denki na denki disi? Sanede wi kan libi ala sani rustig? Efu wi leki libisama, leki yorka, man libi so taki a dyarusu, a bigi ai. San yu no mus abi, yu no o man abi en. A no trobi omeni dron yu naki, a no trobi omeni sma yu kiri, a no trobi omeni meti yu kiri. San yu abi o tan fu yu. Yu no man kisi san wan trawan abi. San wan trawan abi na fu en. Yu no man abi en. Yu no man abi en. Efu na a bakru fu a famiri a bari tapu yu, wan neef no kan taki a bakru ben kon na mi. Nee. En no e go so. Èn e go so, yu leki libisama, leki yorka, no e bepaal. Yu no e bepaal san yu wani. Na wan tra sma, na Anana Tata e bepaal san e pasa. Ma son libisma e prakseri na den mus bepaal. Na den mus, ik wil dit hebben, mi wani a sani disi. No, no. Yu o trowe sma, yu o wisi sma, yu o kiri sma. Èn te yu e du den sani dati, yu abi a ati dati. Dan mi, of Regina, leki wan sani san mi si a Facebook esde, tak' wan man kiri wan fowru, a e dreigi wan trawan, of wan trawan dreigi en, dan a e dreigi a trawan baka taki a o kiri en, a o du soso nanga en. Mensen, san e psa nanga unu? Wan Anana Tata? Wan Anana Tata teki frantwortu tapu unu? Of un wani sori trawan tak' un bigi moro disi, un kan du so? Un no sabi san un e kweki gi den pikin pikin fu un san e kon? Un mus denki den sani dati. Un no mus denki unsrefi, un denki den pikin pikin san e kon. A no trobi san a trawan taigi yu san disi. Bari heru gi en, dan yu kaba. Un ferstan? Ma no. A leki san sma e teki owru, e teki go, e sutu sneki kiri, dan a gwe. Want den prakseri den bigi. Nee. Mensen, yu bigi na noti. Wan Anana Tata en makti a no over. Wan Anana Tata kan opo en mofo te yu taki, opo, a e taki wan wortu. Of a seni wan fu den kon miti, waka miti yu. Dan te den waka miti yu, na a presi yu go. Mensen, un mus sabi san un e du. Un mus sabi taki yu leki libisma, yu no abi makti, bika a makti no sidon na yu yorka, a makti sidon na den konfo, a makti sidon na Anana Tata. A yorka fu yu suku, yu mus taki nanga yusrefi bunbun. Wan mensen, mi o taigi unu disi, taki dati un mus sabi taki sonten, sonten yu mus abi altijd ini yu ede taki na grontapu disi a no fu no wan sama. Den konfo a no fu yu. Den a yorka fu yu na fu wan ten nomo. A winsi fa yu e rigeri, a winsi fa yu e bari, yu no o bari langa. Yu no man bari fu tego, bika wan dei yu o kon pe Nana o kari yu kon a oso baka. Dan a moro bun taki tan pii. Sonten, sonten, te sama e du yu, den tan pii tu, ma den aksi Anana Tata meki a sori fa yu mus go doro ini a libi disi, bika a no so a gi yu libi. A no so a seni a yorka kon tapu a buba disi anga den konfo, dati yu mus libi so na a fasi disi. Den e begi Anana meki a gi yu krakti. Krakti taki yu man pasa na libi tapu a grontapu, dan a seni kon fu libi. Efu a 80, efu a 40, efu a 30, na fu wan yari, meki a gi na krakti dati. Meki a sori fa yu mus feti den feti san trawan e poti tapu yu pasi. Bika Anana Tata gi ala sma wan krin pasi. Un ferstan? Mensen, tide ben de Ingi Taki, èn tide wi e kondoleri ala den wan sama, den nabestaanden fu a geval san psa tapu Brokopondo liba, no, tapu Coppename liba. Èn wi e kondoleri alamala, èn winsi den veel sterkte tu anga verlies, anga bigi, mi e kondoleri heel Sranan, heel Nederland, den famiri fu den alamala, mi e kondoleri un alamala fu a bigi lasi disi, na a bigi ram disi san pasa na tapu, na liba disi, mensen. Fu dya uit, mi wani bari un dya wan bigi odi, mi e bari èn mi e gi un lespeki, grani, sakafasi, lobi, gi den konfo fu unu, a no trobi suma, sortu konfo, fanafu pikin te bigi, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki, mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kaba fu kaba, mi profe fu profe. E bari odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, èn mi pikin fu Nana Tata. Mi e bari wan odi tapu na sonde bakana disi. 2019. Mensen, un alamala tapu Facebook, Radio Guya Konfo, YouTube, lespeki, grani, sakafasi, èn mi e taigi un alamala, un sawa bun neti, un sawa mamanten, un sawa neti. Mi na Gino Fiet, obiaman Gino Fiet. Leki fa un si na a brada disi seni boskopu kon gi mi èn aksi mi efu a de san un wani meki mi taki sonde san e kon. Mensen, mi wani gi un even wan sani. Volgende week zondag ben ik niet op de station. Ik ga niet kunnen, mi no man de tapu a studio a dei dati, mensen. Wegens omstandigheden, persoonlijke omstandigheden, mi no man de. Maar mi e bari wan bigi odi èn sonten kande mi kon satra wel gi wan live show, maar mi e meki un sabi efu satra mi o de live, mensen. Maar mi e bari wan bigi odi, odi, odi! Un alamala, goeiedag, goedenavond. Dit is Radio Guya Konfo met Gino Bien. Odi, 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 odi!